Surya masuak, onde bang ka dalam. Ragu den dinyo pai labu, onde lai ado. Ya, selamat datang Pak Buya serta Amah. Pek jo Bang Surya kan baru tibo dari Tirto, di dalam kito duduak Bang Surya jo kawan-kawan, selamat datang. Bang Surya kan baru tibo, selamat datang, selamat bagurau, samalam suntuak di Talang Sarui. Bapanjang ka Singgalang, maaf, bapanjang ka lagu Sayo Palenggek, saketek pasan Bang Surya. Arjuna, manga pulo tibo di siko maambuih-ambuih saluang Talang Sarui tu? Taragak mati Arjuna tibo di siko. Dari Bang Surya. Selamat bagurau samalam suntuak. Kabake mamak tibo di sanak, kawan-kawan sapagurauan, ketek dari Sabi Namo, dari Tegak Tumpukan Galang. Nan lai hadir dalam lingkungan salam Bang Surya. Tukang saluang kami, Arjuna namonyo tu. kapado buluah kalago neko, tolong pantun ka Isur pulang dari samulo baliak ka Isur, antakan bana ka Bujang Ijau. Tambah 20 dari Bang Surya. Duduak je lah situ, anak. Oi, oi. Amak je dah, duduak dah situ, anak. Bagai tu. Nak pulang lai. Duduak je lah situ, ah. Dek Bang Surya, oi, anak bakambang. Kami basamo. Iyo sari sagalo. Indak ado siaga baiyo. Oi, abang, iyo, nenek kanduang. Oi, bakanda awak di kanduang, oi. Bia basamo kami mandendayong, ragu den dio den abang, oi. Tasingguang ati den anak kini. Bang Surya. Mambayang elok urang nan lamo, rusuah den dio den amai. Kalau model itu Mega, ulang pantun Mega dari Sibundo, antakan ka Bujang Ijau, ko pasan dari Bang Surya. Dek Bang Surya lai ka Lai bagurau sangkang balampau, ragu den dinyo den amai. Bapanjang lagi ko sarabulai pasan ka wakil tukang saluang Arjuna. Jan main tarek-tarek sajo Arjuna, pandai sajo Arjuna main tarek mah. Tanang di tangan tu lah siwik ja. Pasan dari Bang Surya. Tasingguang ati den anak kini. batuka saluang, ndak saluang iko, ndak katuju bini saluang iko, saluang nan bengkok, nan malantua tu pakai ah, ndak iko saluangnyo tu kah? Pasan dari Bang Surya. Dulu si budak ka muko tiak. Oh, budak, kalau nak baraji ka putiah, tolong ka muko, pasan Bang Surya. Manga lalok-lalok di balakang. Budak 12, ka muko, pasan Bang Surya. Bialah kami nak badeng. Surya. Kenek saluang diang ambuang, tapakiak gabang, amai dibuek. Oh, dari budak, salamaik bajalan samaso juo. Kondak lai raso dibari, pintak lai raso balaku, Bang. Lah baliak, lah ka muko ambo. Lah baliak bali kue, itu pesan, Bang. Oh, Arjuna apa panjang, pasan baliak. Tuka saluang, rancak kironyo nan bengkok ko doh. Sasak angok nak dendang dia, lantak itu, nan tadi pakai dia. Pasan Bang Surya. Saluang putiah pakai, nak nan bengkok pakai dah. Ijan pakai pamanih, Arjuna. Ya, itulah kalau bayu, kalau nan bengkok tu beda. Ati tanduang lai den tengah. Anto batin den bang, oi baduo juo. Rusuah den dinyo den, Oh, pasan ka bakeh burak saketek. Burak, nan Yosi Gadik di ma nyo kini, patang mangangi-angi di Labuan Duri, Bang Surya. Kini ka ma nyo? Pasan dari Bang Surya. Arjuna, tuka saluang liak. Ha, ini bagitu ah. Bang Surya bagitu ah. Ha. Papanjang sajo dari burak. Hah? Yosi di Labuan Duri, Bang. Lain pai ka Labuan Duri, Bang. Gampang musik. Pasan burak. Tuka saluang lah pacah. Dapek batin oi di nan ado Hop, pesan ka bakeh Arjuna dari Bang Surya di Burak. Saluang tatap itu pakai, cuma kini topi buka. Topi dibuka. Nan cak topi goro. Kami taragak mancaliak Arjuna ndak pakai topi. Dari Bang Surya Tegurak. Kalau topi oi gadih, oi burak, oi. Tantu ado pulo caronyo, pasan tukang saluang agak bahagia. Kawan suasana, oi, basuo, cari basuo. Lah, tinggakan lagi ko. Saketek dari Bacaca, kurang paling bubuak dari Garu. Dua penonton dari Bang Surya Sarato Burak. Talang Alif Kateh, adiak jo urang lain. Aduh, adiak jo urang lain. Salamaik bagurau samalam suntuak, ka bagi mamak jadi salam.